Nĩkĩ demons itawa maveva mavuku? In English metawa unclean spirits. In the Gospels they are called unclean spirits. I don't know if have I told you before? Namwelesya nĩkĩ syĩtawa unclean spirits. Ũtianĩonĩ wa Mose, mĩaonĩ ya Mose, ve vandũ Mose ũnũvata andũ matikeke cross breeding. Alright? Kũla kũkundĩkany'a. Musa anakataa. It is unclean. It is unclean. So according to Jewish traditions, ĩyĩsĩwe na andũ, ĩla ana ma Ngai matheeie na malika eĩtunĩ ma andũ, nĩkwasyaiwe mamũndũ metawa Manevilimu na Anaki, ala Ngoliathi nĩ ũmwe wao. Alright? Now, thĩna woo nũũ? Makw'a, nũndũ nĩ half caste ya andũ na alaĩka. Mathi kũya maveva makw'ũ mekalaa mayĩanĩa vo. Because they are half castes, they are unclean. Kũu maa ũtũo woo kũu, maisoka kũu, na mailika nthĩnĩ wa kyaũ? Wa andũ. Nũndũ nĩmeũlilikana ũndũ mekalaa nthĩnĩ wa kyaũ? Ũndũ mekalaa nthĩnĩ, ĩla mena mĩĩ yaũ? Mĩĩ yoo. Kwĩla mũndũ wa maanaki asu makw'a, manendaa kuzimu, na maana kule ni strange spirits. Kwa sababu ni half caste ya malaika na binadamu. Kule ũtũo ũkaa. Hivyo wanatafuta njia ya kufanya nini? Ya kurudi. Na wakirudi, sisi hatuwezi rudi, maana kuzimu ilitengenezewa sisi. Lakini wao wanaweza kurudi. Maana walizoea mwili, wanajiingiza katika miili ya watu. Ndio maana mara nyingi tunasikia waende kuzimu. Waende kuzimu, wanarudishwa kule ambao wanafaa kuwa wanakaa. Are we together? Ambapo this is a good thing about Joshua na Yesu Kristo. Kaũ ũla wokitiwe na Joshua, now'o kaũ ũla ũkitwa nĩ Yesu Kristo. Nũndũ wasoma maũvoo ma Joshua, evika vandũ akanena ĩũlũ wa maanaki aa onthe nĩmaanangiwe. Ve vandũ nũnengane maũvoo ma anaki aa, athasya anaki aa onthe nĩtũmaanangĩte nzũanĩ syonthe kũla maĩ. Na metiwe o mavũthũ ta ala makomanie na Ndaviti, Ngoliathi, na mwĩnae. Lakini Yesũ Klĩsto ooka akakomana na maveva ma anaki meva? Nũndũ nĩ maveva, na ĩndĩ yu metawa maveva mao, maveva mavuku. Asifiwe Yesu Kristo. And so, katika jina la Yesu Kristo, andũ aa ma ĩvinda yĩĩ ya Yuta nĩmekwona menda kwĩvũthany'a mũno na alaĩka. Na yu ndyĩsĩ andũ mevũthany'a mũno na alaĩka ata. Nĩnenda mũno ethĩwa Yeova nũndũnga ĩvindanĩ yĩu ya Yuta, nĩ kenda nĩelewe maũndũ na kũelewa kwaũ kwa yu. Kyo kĩtumi kũthi Bible school no kũseo. Eka kũthi Bible school, o na kũsomaa wendee. Praise the Lord. Ĩĩ, na nĩngũtana mũno nũndũ tũsimũ tũũ na tweawa nĩ tũthũku, na kũu tweawa nĩ tũthũku, ko nĩ tũseo, nũndũ ũmanyi wĩ kw'o vyũ. Enda tu we mwene ũmanthe ũmanyi kũla wĩ, wĩkale nthĩ ũũsome, kana ũwĩthukĩĩsye. Ataĩwe Yeova. Ĩĩ, kwoou naĩ nene ya andũ aa ma Sotomu na Ngomora, eka kwĩthĩwa nĩmalikĩte maũndũ mate normal, lakini bado pia wamejiingiza katika yale malaika. Na nĩtũkwona nzĩa ĩmwe ũũ ũtonya kwĩthwa ũyĩkwa. Nĩtũkwona nzĩa ĩmwe later ũndũ ũũ ũtonya kwĩthwa ũyĩkwa. Ũmanyĩsyo ũsu wĩtũmanyĩsya ata ũmũnthĩ ithyĩ endwa ndani ya Yesu Kristo? Wĩtũmanyĩsya ata? I think, oh, nzĩa ĩmwe nĩ, o nzĩa ĩmwe ya kũlikana na alaĩka, uhusiano ambao haufai. Si kama mnatambua mapasta wamejiingiza kwa ushirikina. Nĩmaendaa kwa awe makathooa mavinya nĩ kenda mathũkũme. Na so far nĩnĩthukĩĩsye na ngĩw'a maũkũsĩ ma andũ me kĩvathũkany'o. Nĩvatonyeka makethwa maineena ndeto nĩ kenda methwe me famous. Meseũvĩsye kyaũ? Masyĩtwa. Lakini mũndũ ũla, na kateto kaa ngũthaa ũkatũmĩa mũno, mũndũ ũla wa mbee kwenda kũtũmĩa by fire, by force, ndawetaa by fire, by force ĩla tũwetaa. Awetaa maveva elĩ wamatũmĩaa wĩanĩ wake ta pastor. Ũmwe wetawa fire, ũngĩ wetawa kyaũ? Force. Na yĩkasya mosie va? Mbingĩ. Are we together? Nakakwatanga nĩngwĩkya vaa kwa WhatsApp. Na nĩ true story, nake nakasomie. Kũ nĩ mũndũ ũnanenganie ũkũsĩ wa kana aendie Nigeria. Na nĩvo wanengiwe mavinya meva asu. O ala Nigeria mokĩte kũũ kũtũvaĩa eĩtu mau. maitũ nũndũ wa mawendi ma eĩtu maitũ. Nĩnanenganie ngelekany'o wa kyumwa wĩ ĩtina, service ya mbee, ngelekany'o ya mũndũ wĩtawa TB Joshua, mwene wa Emmanuel TV, ena ĩkanisa yĩtawa Synagogue of Christ of All Nations. Mũndũ ũsu nũnakwie, lakini walileta uvumbuzi kuhusu yeye. They revealed something about him. Aĩ mũndũ waĩ nguma mũno. Nĩ mũndũ waĩ nguma mũno etawa TB Joshua. Ala mena TV ii sya GOtv nĩmatonya kwĩthwa maimũkwatya. Ena station yake yĩtawa ata? Yĩtawa Emmanuel TV ya Nigeria. Ilisemekana kuwa mtu huyo alikuwa amejiingiza katika ushirikina. Kama nilivyoelezea wale wa service ya kwanza, aĩ nĩ mũthwii mũno, nĩ mũthwii mũno. Avikĩte kwĩthwa e mũnene, aikĩwa na andũ, na aitaĩwa na andũ, nginya wesa kwĩthĩa, o na ĩla wathi kwĩtethya kyoonĩ, ndetheasya. Akwatawa na anake makamũtheesya. Na yu, imagine, akoka, akaumya ngũa syake, na maimũtheesya e mo, nũndũ chief apostle ndaĩle kwĩtheesya. Are we together? Chief apostle ndaĩle kwĩka ata? Na nomo mavũaa ngũa syake sya kyaũ? Lakini kĩndũ kĩmwe mawetaa kyake nĩ kwĩthwa vamwe na kwĩthwa ngũa sya nthĩnĩ syethĩawa syĩ nzaũ, na nĩ apostle ĩ. Kĩla kwakya ayĩkĩa, nĩwetĩkĩasya ũkĩ wa nzũkĩ. Nĩwetĩkĩasya ũkĩ wa nzũkĩ ngũanĩ syake. Na ayĩkĩa. Wesa kwĩthwa mwanake ũla ũnũnengane ũkũsĩ ũũ nthĩnĩ wa BBC, nũkũsaanĩwa mũno, ndesĩ ũkĩ ũũ wa nzũkĩ nĩ kyaũ? Nĩ wa kyaũ? Praise the Lord. Nĩweethĩawa na kũndũ njĩsĩ nĩ a lake in Nigeria, ndesĩ nĩ va. Alikuwa na mamlaka nyingi mpaka alikuwa amejiinulia tũsũkũũ vau lekinĩ. Andũ maendaa vo makavotheva vo. Nũndũ vo, of course, nĩvekĩtwe ka bridge kanini. Si kama ni kawaida ama alikuwa ameinua yeye mwenyewe. Kwa hiyo alikuwa amejitengenezea, ni sawa na Migingo, alikuwa amejitengenezea places of prayer, mountains of prayer. Na amwe mekala vu mountains of prayer, nũndũ nĩ ma intercessor. Walisema siku moja walivua nyavu wakapata samaki mkubwa, mkubwa, mkubwa sana. Na wakimletea wakiwa na shangwe na nderemo, "Tumepata samaki, tunaweza kula leo samaki." Yule samaki akamchukua kando, akatoa kidevu chake na zile ndevu zingine, akajaza ule mdomo ule samaki na akamrudisha kwa maji. Na akasema, "Hivyo ndivyo wanazaana." Kwa hivyo aliyepeana hiyo habari alisema, hawa samaki wakienda hivyo wakizaana, ndio nguvu yake inafanya nini? Inaongezeka. Hawa watu wamejiingiza kwa mambo ya ushirikina na malaika, kana maveva mavuku. Are we together? Ĩĩ. Nĩ mũndũ nĩweaĩte amanthĩwe eĩtu matesĩwe nĩ aũme. Na athi namo kĩlumunĩ kyake, eka wĩko ũsu nũndũ nĩwe wa mbee, vailea kwĩthwa vena wĩtĩko wa nthakame. Isuka syonthe akasyosa na akaitwaa kũya mountain of prayer, akeke maũndũ make na nthakame ĩsu. Nĩmoweta kana nĩwaĩ na kĩlumu kyaĩ vandũ wanĩkĩte visa sya andũ ala make, madisciple ala make ma vaa vakuvĩ, ala ũnengete mawĩa, asami make, atongoi make, tũtonya meta ma CD, na aka ma nzama, kana aka ma kyaũ, ma aũme, na alikaa vau ũtukũ. Vakanĩtwe tũkendo twingĩ. Na natavisye ngewa ya kendo wa kyumwa, na aithi na ũvanga, aitonya kĩla visa na ayathĩsya, aitonya kĩla visa na ayathĩsya, aitonya kĩla visa na ayathĩsya. Na ni kitu iko kwa BBC, by the way. Nitatuma hapo kwa WhatsApp, watu wa WhatsApp, watu wenyewe wasikie wenyewe. So, huyo mtu amejiingiza katika mambo ya mapepo na majini. Na wanajiita mapasta. Nũndũ sinemanĩ, nthĩnĩ wa ripoti isu yonthe mekũlya vinya wake aumisye va. Mpaka anatoa watu mũingo, South Africa, USA, UK, na kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, asungu nginya makoka. So it's very powerful. Na vinya ũsu ndwaĩ wa kawaida. Na ĩndĩ mwishowe, nĩmekwasya nĩtawathembie andũ. Nũndũ nyũmba wakĩthĩtye yaĩle kwĩthwa yĩtha ngolova ĩmwe, aakĩthya by force, atw'ĩka ngolova itano. Andũ no mene nyũmba yĩka ata? Yĩthingitha. No meũmyona yĩthingitha, lakini asya, "Vau novo mũkoma. Wageni wangu kutoka abroad walale wapi? Hapo." Nĩwene vaa nĩvosie kĩtoo, nũndũ nyũmba yĩsesa ĩvako valea kwĩthwa vena kĩtoo. Na ona nikipigwa na upepo na inatingizika. Iliporomoka yote siku moja, wakafa watu zaidi ya 100. Na akwie, oisile kwani ũthĩva. Kwoou andũ ma Ngai, ma apostle maingĩ mũmona TV-inĩ. Na kĩla kĩũmasukuma no nzaa na mbesa. Asifiwe Yesu Kristo. Ĩĩ. Na natavisye andũ ma ũthaithi wa mbee. Siku moja nilifika hapo, mimi nikasema, "I want to be famous." Na nakũlya, "Yu naĩle kwĩka ata?" Na ngĩyĩelewa. Nĩvo ĩndĩ akili yakwa noonie, kaĩ andũ ala angĩ o namo meĩka o ta, menda kwĩka ta o takwa. Yu nakũlya, "Yu twĩka ata?" Na nũndũ, ũndũ nĩtwĩsĩ, by the way, maisha maĩ momũ mũno. Vai nzĩa ĩngĩ ũtonya ũkwata mbesa, ateo ũyĩseũvĩsya ĩsyĩtwa. Na vai nzĩa ĩngĩ ũtonya kwĩseũvĩsya ĩsyĩtwa, ateo ũyĩka syama syĩva. Ĩvinda yĩu nĩla Apostle Musili wavumĩte mũno kĩla vandũ. Waandĩkĩte ĩvuku yeũ, ayasya, ataandika kitabu mpya inaitwa Acts chapter 20, nĩsĩ, ambĩta Acts chapter 20 kyaũ? Ĩvuku yĩu ya Acts ya Mbivilia ĩ, yĩna ilungu 28. Asasya, andĩka the last chapter ya Acts of the Apostle. Paa vavikĩte 28. Alisema yake itakuwa Acts 29. Kũte nendaa ona kwa vinya wĩva ũsu, na nambĩa kwona kweli andũ malikaa kĩteinĩ meka maũndũ meva. Ĩ, makwatwa nĩ mawendi. Alright? Ĩndĩ, nikatubu kwa Bwana, na ni mimi huyu hapa naendelea kusurvive. Praise the Lord. Ĩ, ũmanyĩsyo ũũ kwitũ waĩle kwĩthwa wĩlĩ ata? Nĩngũmwĩsũva. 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 Ethĩwa ve andũ maĩle kwĩvũva nzika, ma mbee kwĩ kyaũ? Kwĩ tene. Nĩ andũ onthe ala mekũka kwitũ na nguma sya mavinya. Mavinya mevo no ũseo. Lakini ethĩwa mũndũ ena nguma ya mavinya, ĩndĩ mwĩkalĩle wake ndwananasya na ũla ũkũsĩ wa ilomo syaũ, nĩmwaĩle ũkwatwa nĩ nzika. Inyw'ĩ aka mwĩ na katabia ka kwasya, ĩ, asu no mawonzu ala makwataa o andũ. No mawonzu. Mũmetaa o kyaũ? O mawonzu. Mũndũ ũũ ena nguma sya kumya maimũ. Nĩna ĩkũlyo, veva mũtheu ũla wumasya maimũ aa, alea kũmakany'a na kũmalũnga mekalalae nĩkĩ? Nĩkĩ andũ matekũlasya kyu? Ĩndĩ mwĩthukĩĩsye, ndyamwĩsũva, ndyamwĩsũva kwĩ andũ motũmĩa ũimũ nĩ kana mamũthũkũme Ngai. Maandĩko ma Ngai measya makeka syama. Asifiwe Yesu Kristo. So I pray that we renew our minds through the processes I encouraged on wa kyumwa, nĩ kenda twambe kwĩmanyĩsya kwona maũndũ ma ndunia na metho angĩ mate ma mwĩĩ. Twambe kũelewa kĩ-veva. Na ndũkatate kwĩtĩkĩla mũndũ ũkwasya nĩ wa veva, ethĩwa ũwĩw'i ndwĩva. Easya nĩ wa veva, lakini wĩw'i ndwĩva. Ĩĩ, ona kwa yu nĩvikĩte vau. Wĩ wa nzũkũ nthei, wĩ wa kũkitana kũthei, wĩ wa kumangana kũthei, lakini ũitũkathĩa wĩ na kyaũ? Wĩ na veva. Ve mũndũ wĩ ĩkanisanĩ yĩĩ ũnendaa mũno kũmbonia mawoni ala wonewa nĩ Mwĩai. Wasa kwĩthĩa ena mĩtũkĩ mũno ya kwenda kũngelesya mawoni meva. Ĩĩ. Nginya ĩla nesie ũmanya maũnzũ ala me kũu na kũu na kũya na kũya na kũya. Asya, "Iyanye. Veva ũũ mũtheu, veva ũũ mũtheu emũvuanĩsya mũndũ aa, no kũmũlũnga ndetonĩ syaũ? Syake. No kũmũlũnga maũndũnĩ maũ? Make, mĩendelenĩ yaũ? Yake." Please, please, please. Ala mena veva mũtheu nĩmamwĩtaa Yesũ Mwĩai. Na ala mamwĩtaa Yesũ Mwĩai nĩmamwĩw'aa ũndũ ũkwenda meke. Haleluya. Mayũyaa, mailalaa, na mayĩkaa maũndũ ala mawetanĩawa na ala nĩmwĩsĩ me nguma. Praise the Lord. Na ndikwasya kana onthe nĩ perfect, lakini andũ mayaĩle kwoneka mayĩana. Nĩnamwĩsũva. Nĩnamwĩsũva. Ninyw'ĩ mwĩthĩawa mwĩ na mathĩna maingĩ. Mwĩthĩawa mũkuĩte mĩsyĩ. Na mona ma stress ma aũme menyu. Etha menũkaa takwa nĩngũmwĩw'ĩa tei. Twĩnũkaa tũthatĩte mũno nĩ wito wa mũthenya w'onthe wĩ stress. Netha wambetela ũnĩ receive. Na ndiũkalĩkĩla lĩu wĩva. Kata wĩkalĩa w'o, na kyaũ? Na w'o. Ĩĩ, nĩnĩsĩ no mwende kũmantha mũndũ wa mũvothea, lakini nguma sya mboya tanĩsyai nasyo. Mwĩkalĩle. Character is important. Praise the Lord. Let us pray. Ninakushukuru, ufunuo huu umetustahili sisi wakati huu, ili watu wako wasijiingize katika giza. Naomba ewe Bwana wa mabwana, Roho wako atufunulie, tujue kutenganisha, kutofautisha kati ya wahudumu wa kweli na wale wa uongo. Na kama kuna jambo la kuangalia, Bwana, ni kuangalia tabia zao. Na Bwana, ninakuomba onyo lako, Roho Mtakatifu, liingie ndani ya mioyo yetu. Kuendelea mbele, Bwana, tusifanye mzaha na kazi yako, na tusiharibiwe sisi kwa kutosikia. Tunaomba huruma, tusamehee na tuongoze, tulinde na tubariki. Mungu, nimefikisha neno lako. Hebu nawe jitukuze, inuliwa milele. Na kwa hayo Bwana, naomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haya, Mungu atubariki wote.